Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, oras ne'e iha ona transmisaun komunitária ba surtu COVID-19, tanba ne'e Xefe Governu Taur Matan Ruak husu ba sidadaun hotu atu kumpre regra husi Organizasaun Mundiál Saúde no mós Ministériu Saúde. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o kestaun ne'e bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, sesta semana kotuk. Para movimentu transportes públikus ne'e liuliu para ajuda diminui konsentrasaun sira, ne'e? I ne'e importante loos tanba ita iha Dili ne'e sai tiha ona episentru, bolu dehan fatin ne'ebé bele lori moras ne'e ba fatin-fatin. Entaun, nia iha ona nivel kontájiu komunitáriu. Kuaze ke ita bele dehan hanesan ne'e, em média, ema 80 resin mak loroloron iha kontájiu. Entaun, ne'e situasaun ida ke preokupa ita. Tanba ne'e mak ita tenke, klaru ke governu haree halo nu'usá maka kontinua fleksibiliza, tanba ita mós iha momentu ida difisil, liuliu família sira halo nu'usá mak rekupera sira-nia situasaun depois de trajédia ida foin daudauk, dezastre naturais, mas ita mós tenke kontinua nafatin, prepara ita-nia an, fó ita-nia kontribuisaun ba kombate COVID. I kombate COVID ne'e dalan ida mak ne'e ita kontinua implementa protokolu Ministériu Saúde nian, no Organizasaun Mundiál Saúde nian, distansiamentu sosiál, uza máskara, labele konsentra, evita konsentrasaun sira ne'ebé la iha nesesidade. Xefe Governu dehan, kombate COVID-19 ne'e dalan ida mak kontinua implementa protokolu Ministériu Saúde, hanesan distansiamentu sosiál, uza máskara, evita konsentrasaun ne'ebé mak la iha nesesidade. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, desizaun halo konfinamentu obrigatóriu ne'e di'ak. Nune'e mós Primeiru-Ministru hanesan Ministru Interiór fó instrusaun ba Vise-Ministru Interiór atu kontinua halo diskusaun ho sala situasaun ho PNTL para implementa no reforsa sidadaun sira-nia leet iha sidade Dili no mós iha fatin ne'ebé iha serka sanitária. Emerenciana Pinto, STL News.